Mālō ʻaupito Kaneti pea kole ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu ko ia faʻa aofaki atu mei he 87.5 FM pē ki he Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e polokalama mei Haʻapai Veo, mei he falelotu fakamanatu ko ia Siasi Tupou ʻUluaki, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Pangai, Haʻapai ia. ʻA ia ko e pōlotu fakamālō ʻa e vahefonua Haʻapai ʻi he ngaahi fatongia mo e kātoanga kuo lava. ʻA e fakaʻaliʻali ngoue ʻa e vahefonua ʻo e 2023, pehē ki he kātoanga huufi ʻa e Town Hall 3000 ʻo Tongoleleka ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e pōlotu fakamālō ʻa e vahefonua ʻi he efiafi ni, ʻa ia ko e pō hiva. Ko e sea ko ē ʻo e pō hiva mo e pōlotu fakamālō ko eni, ko e faifekau pule ʻo e vahefonua Haʻapai, ko Faifekau Koloti Maʻu. Pea ʻi he taimi ni, ʻoku ʻosi meʻa heni ʻa e Taʻahine Kuini, ʻa Kuini Nanasipauʻu, pehē foki ki he Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā foki ʻa Tuita, pehē foki kia Lord Tuihaʻangana, pea mo e Minisitā Moʻui, Fakafofonga Haʻapai, ʻa e fakafofonga ʻo Haʻapai, tautolu ia, ko ia ʻi honau ngaahi meʻaʻanga takitaha. Pea ʻi he taimi ni ko e hivehiva talitali pē, kae kamata ʻa e pō hiva. ʻE toki hanga pē ʻe Sea ʻo fakamahino atu ʻa e anga ko ia ʻo e pōlotu fakamālō ʻo e efiafi ni. Meʻa foki heni pea mo e ʻEiki Kōvana Haʻapai, ʻa Pita Taufatofua. ʻOku ʻi heni pea mo e Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Fakatuʻi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Vea, pea mo hono hoa, pehē foki ki he Faifekau Pule Mālōlō ʻo e Vahefonua Tongatapu, ko Faifekau Tuʻinavai ʻAsaeli. ʻI Haʻapai, ʻi Haʻapai foki he taimi ni, ʻoku ʻuhoʻuha pē, kiʻi afuafu pē. Pea ʻoku kiʻi momoko pea mo e ʻea, pea kiʻi māmālohi e feangeaʻaki ko ia ʻa e matangi. Fakafuofua ki he kau hiva ʻe toko 10, ngaahi siasi kehekehe pē, nau fakatahataha mai ki he pōlotu fakamālō ʻa e vahefonua. Fakalata ʻaupito pē fanongo mai ko ena, moutolu ko ena mei Haʻapai ka ʻoku mou ʻi ngaahi fonua muli, tautefito moutolu ko ia mei Pangai, ki he ongo atu ko ena e fafangu ʻa e falelotu fakamanatu ko ia Siasi Tupou ʻUluaki. Ko e himi Pule Malaʻe Vakapuna. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Talitali fiefia kotoa kimoutolu ki he falelotu fakamanatu Siasi Tupou ʻUluaki. Koeʻuhi ko e pōlotu fakamālō ʻa e vahefonua Haʻapai ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē kuo lava pea ikuna ʻi he uike ni. Kamata ke tau pōlotu, lau atu ʻetau himi ʻe he Pule Poate ʻo e Malaʻe Vakapuna, Viliami Filimone, pea tau toki hokohoko atu. Folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau pōlotu fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, 562, 562, mou kātaki, fakamolemole meʻa ke tau hiva. Hiva ē ʻa e ʻofa lahi hota Koeli Muʻa, naʻa ne hifo ki māmani ke huhuʻi ʻa e pōpula. ʻOfa ē ka ko ha ʻofa naʻa ne fai ʻi he ʻakau. Sīsū naʻa ne mate noa ke huhuʻi ʻa koe mo au. Molemole ka tau hiva he veesi fakaʻosi. Mālō fau he fie nonofo hota Koeli mo au. Fakatupu hota loto ngaahi meʻa lelei mo taau. ʻOfa ē ka ko ha ʻofa naʻa ne fai ʻi he ʻakau. Sīsū naʻa ne mate noa ke huhuʻi ʻa koe mo au. Ko e folofola ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he pō ni, ʻa ia ʻe 65 ʻo e ngaahi Saame, veesi 61 ki he 63. 65 ʻo e ngaahi Saame, veesi 11 ki he 13. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Ko e koto ʻofa ʻa e taʻu ni, pea kuo toe fakakalauni. Pea ko ho hāʻeleʻanga ʻoku fetafei ʻi he ngako ʻo e meʻa lelei. ʻOku fetafei ai he kaikaiʻanga he toafa, pea ʻoku toe fiefia ʻa e ngaahi moʻunga. Hangē kuo kofu sipi ʻa e fanga manuʻanga, hangē kuo pulupulu uite ʻa e ngaahi lautoka. ʻOku nau veipā ʻi he mavava, ʻa ʻoku nau mātuʻaki hiva. ʻĒmeni. Ko e lēsoni ia mei he folofola, Pule Poatevai ʻAmelia Hemaloto. Mafi, ko ʻemau Tamai Taʻengata ʻa e ʻAfiona. Hono ʻikai ʻoku lelei ʻa hoʻo ʻAfio. Naʻa ke ngaohi ʻa e meʻa kotoa pē, talamai naʻa ke ʻafio ki ai kuo lelei. Tataki ʻa kimautolu ʻe ʻOtua, kei fokotuʻumaʻu ai pē ʻemau tui, ʻave kimautolu, fai homau fakainu pea mei Vaiola, pea ke fakanofonofo ʻa kimautolu ki he taloni hoʻo kelesi. Mau fai ʻa e lotu ni tuʻunga ʻi ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻAfio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e toko tolu ka ko e taha pē. Tapu ki he falelotu fakamanatu ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki, kae ʻumaʻā ʻa e kolosi ʻoku tōtōfā hā fakamisiteli he ʻapi ko Pulelaʻā. Tapu ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu kia Lord Tuita, ʻumaʻā Nōpele Tuihaʻangana, pea mo e Houʻeiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Tapu atu ʻUlamatatoa, ʻumaʻā fatongia ki loto Tonga, Fale ʻa Matāpule. Tapu ki he Minisitā ʻo e Potungāue Moʻui, kae ʻumaʻā e Houʻeiki Minisitā Fakafofonga, Haʻapai 13. Tapu ki he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ka ko e Fekau Fakatuʻu, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, kae ʻumaʻā hono hoa. Tapu ki he Faifekau Mālōlō, Tuʻinavai ʻAsaeli, kae ʻumaʻā ʻa e kau tangataʻeiki faifekau kotoa, kotoa pē ʻo e ngaahi fungavaka ʻi he vahefonua Haʻapai. ʻIsa, tapu ki he Kōvana ʻo e vahefonua Haʻapai, Honourable Toketā Pita Tauhatofua, kae ʻumaʻā e kau ngāue fakapuleʻanga kotoa pē ʻoku mou muimui mai, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia lahi ʻo e vahefonua ni kuo tau sītuʻa ki ai. Tapu ki he kau hiva, kae ʻumaʻā e kau faihiva, ʻa ia kuo mou meʻa mai, pea mei he vāhenga Loto Foa, kae ʻumaʻā Koulo mo Holopeka, pehē ki Tongoleleka, kae ʻumaʻā Pangai. Pea ʻoku tau fakafetaʻi. Tala mo kāpui ʻa e fakatapu kae ʻatā ke puke e faingamālie ko eni ke fai ha lea talitali, koeʻuhi ko e fatongia ʻo e efiafi ni. Kole fakamolemole atu ʻi he polokalama, ko e meʻa ʻoku hā ai ko e sea ko e Faifekau Fakatuʻi, Palesiteni ʻo e Siasi. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua he kuo hao hake, koeʻuhi ko e Faifekau Pule au ʻo e vahefonua pea mo e falelotu ni. ʻOku ou lau ko hoku monū pea mo e tāpuaki ke fai ʻa e fatongia ko eni. Fakafetaʻi lahi hoku laumālie koeʻuhi ʻoku kei lākoifie pē ʻa ʻEne ʻAfio, Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini. Fai ʻa e haʻelea ʻo e vahefonua koeʻuhi ko e maʻimoa mei Falelahi. Fai ai ʻa e fakaʻaliʻali ngoue ke mamata ai ki he tō kakava kuo fai ʻe kimoutolu ʻa e vahefonua mei Moʻomuʻa ki Lulunga, kae ʻumaʻā Haʻapai Hahake pea mo Lifuka. Fai ʻa e toutai, fāfā ki Tōkanga, kae ʻumaʻā Falehanga, pea kuo tau ikuna, ko hono lea pē ia ko e ʻEiki pē. Tau lau pisi ʻEiki, koeʻuhi he kuo haʻelea heʻena ʻAfifio ʻa e vahefonua ni. Hili ʻa e ngaahi taʻu ʻe tolu nai, kuo vaetuʻua kitautolu ʻe he Kōviti-19, kae ʻumaʻā ʻa e puna ʻa e moʻunga afi. ʻAho ni ʻoku tau fakafetaʻi, pea ko ʻetau lea pē ia, ka ne taʻeʻoua ʻene kau mai, ʻe ʻikai ʻatautolu ʻa e efiafi ni. Fakafetaʻi ʻoku fakaola pea mei langi ʻa homou nima ʻi he tō kakava kuo fai, pea tau mamata ki ai, pea ʻafio ki ai ʻa e Tama Tuʻi he ʻapi ko e Lea ʻa e Tohi. ʻUhinga ia ʻoku tau fakataha mai ai, ke tau fai ʻa e mālali pea mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko ia pē ia naʻa ne fai ʻa e fakafua, ko ʻatautolu ʻa e tō mo e fakavivikū. ʻOku ʻi he ʻEiki ʻo e taʻu ʻa e fakaola, pea mo fakafua ʻa e meʻa kotoa pē. Ko ia ʻoku tau lavengamonū ʻi he tāpuaki ʻo e efiafi ni, pea ʻoku fai ʻa e lea talitali ko eni. Talitali fiefia kotoa, kotoa pē kimoutolu ʻi he efiafi ni koeʻuhi ko e pōlotu fakamālō ʻa e Vahefonua Haʻapai ʻi he ngaahi fatongia kuo lava. Pehē foki e kātoanga kuo fai, Taʻahine Pilinisesi ʻAumā Nōpele Tuita, ʻapi ko Fangasiale, ke toe fakamānava hake ʻa e fale fakatahaʻanga ʻo e fokololo ʻa ē ʻoku ʻiloa ko Toluafe. Pea ʻoku tuʻu ʻi he konga kelekele, kae ʻumaʻā ʻEne ʻAfio, ka ko e kakai kuo fai ʻa hono fakateunga kinautolu. Pea mei muli kae ʻumaʻā Tonga ʻEiki, pehē ki he kāinga ʻo e fokololo ki Tongoleleka, ʻo ikuna ai ʻa e fatongia ko ia ʻaneafi, ʻikai ko ha meʻa siʻi. Tau lava mai, neongo ʻa e ongosia, ka ko e ongosia ʻa e tangata ngāue. ʻOku ʻikai ke tau mālōlō, ʻikai fai ʻo taʻengata ai pē ʻa e tau fononga ni, ʻi ai pē ʻa e ʻaho tau fetukutuku atu, ka ʻoku kei fakaola hotau ivi mo hotau kakava, lolotonga ʻetau maʻu ʻa e mānava. Ko ia ʻikai ke u toe fakalōloa, fatongia kuo ʻomi ke fai he pō ni ko ʻetau pōlotu fakamālō mo fakafetaʻi, pea ʻoku anga pehē ni ʻa ʻetau fononga atu ʻi he tāsilisili atu e fatongia ʻo e pō ni. Hili ʻa ʻeku fakahohaʻa, ko ʻetau takai ʻe tuʻo taha pē. Tuʻo taha pē, ka ko e foʻi taha pē ko ē naʻa mou teuteu, mahino ko e foʻi taha lelei taha ia. ʻE lava pē ke tuʻutuʻuni atu e sea ia kapau ʻikai ke sai. Mālōlō ka hoko mai hiva hono hoko. Ko e tuʻutuʻuni fakasea ia. Toʻo mai ʻa e lelei taha, ʻa e kelekele hono fā, ʻikai ke tau toe ʻomi e ngaahi meʻa ko ē he makamaka mo e veʻehala mo e talatala. Foʻi taha pē ko ē ʻi he kelekele lelei mo taau, pea fai ʻaki ʻetau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Ko ia ʻoku pehē ni ʻa hono fakataukei atu e hala fononga ʻo ʻetau pōlotu. Ko e hili pē ʻa e fakahohaʻa, ko e hoko mai ʻa e Siasi ʻo Tonga ʻo Pangai. Pea hoko mai ai pea mo e Siasi ʻAhofitu, Siasi Uēsiliana ʻo Koulo. Pea ka hili ia, fakaafeʻi ʻa e lea fika ʻuluaki, ʻa ia ko Lord Tuʻihaʻangana, ke ne fai ha meʻa maʻa kitautolu, ko e fakafetaʻi mo e fakamālō. Pea ka hili ia, pea fai ʻa e hiva, ko e Siasi Penitekosi, Siasi Tonga Tauʻatāina, pea mo e Siasi Uēsiliana ʻo Pangai. Pea ka hili ʻa e hiva ko ia, ʻoku ou kole fakamolemole, ʻe fai ʻa ʻetau fakahohaʻa lea, naʻe totonu ke fai ʻe Nōpele Fakafanua ka ʻoku poaki mai. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e faifekau fakatuʻi, ka ko e Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, fai pē ha fakakoloa koeʻuhi ʻe talitali ʻa e ngaahi siasi. Pea ka hili ʻa e hoko atu ʻa e hiva ʻa e Siasi Tōkaikolo mo e Siasi Uēsiliana ʻo Lotofoa, pea toki fakaʻosi ʻaki ʻa ʻetau lea ʻe he ʻEiki Kōvana ʻo e Vahefonua, ko Honourable Toketā Pita Taufatofua. Pea ʻosi ia, pea hoko atu ʻa e Siasi Konisitūtone, pea mo e Siasi Uēsiliana ʻo Tongoleleka. Ko ʻetau pōlotu ia. Tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha kau hiva ʻoku nau loto pē ke hiva, ʻe hili ʻetau pōlotu ʻoku ʻatā pē ke tuku atu ʻaki kitautolu mei falelotu ni ʻa e ngaahi hiva ko ia. Ka toki fai atu e fakamāʻopoʻopo, pea mo e himi tuku ʻe lau atu ia ʻe Pule Potungāue Ako mo e Ako Ngāue ko Lili Loni Fangupō, ka toki fai ʻa e kelesi pea mo e fasi fakafonua. Ko ʻetau kiʻi mape folau ia ʻi he pō ni, ka ʻikai ke u toe fakalōloa, kole atu kamata leva ʻetau hiva, fai ʻe he Siasi ʻo Tonga ʻo Pangai, hoko mai e Siasi ʻAhofitu mo e Siasi Uēsiliana ʻo Koulo. Mālō. Ko e tuʻutuʻuni ia ʻo e pōlotu ko ia ʻo e mo e pō hiva fakamālō ko eni. Ko e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Haʻapai Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Koloti Maʻu ʻa ia pea ko e hokohoko pē ena ʻe kamata ʻa e kau hiva ʻa e Siasi ʻo Tonga ʻo Pangai. Ko e faihiva ko ʻAloisio. ia ko Faifekau Denisi Tukia pea mo e kau hiva Siasi 47, ʻa eni ko eni ʻi Pangaia, pea mo ʻenau hiva, pea ko e faifekau foki ʻo e, ʻa e faifekau ko eni ko e, ʻa e potu siasi, ko Kasitano Hakeai. Ka ʻi he taimi ni, ko e hiva Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga Koulo. Pea mo ʻenau faihiva, Viliami Filimone. ia kau hiva ia Siaosi Siana Koulo, faihiva ko e Pule Poate Malaevakapuna, Viliami Filimone, pea ko e solo tēnoa, Tupou Paletuʻa. Ko e ʻuluaki lea ʻe meʻa atu ai ʻa Lord Tuʻihaʻangana. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu mo Tuita, kae ʻumaʻā e houʻeiki e fonua. Tapu mo e Sea, motuʻa puaka ko ē kuo aofaki e tala fakatapu ʻi fonua mo e lotu. Hao atu muʻa ai, toki pōpao, he ʻoku kei malu pē e tala ʻa e fonua, talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Kae ʻatā ke fakamonū e koloa kuo vahe moʻoku he efiafi ni. Sea, uike fakafiefia eni ki he vahefonua. Talu pē tūʻuta ʻa Tupou, ʻaho Mōnite, ʻoku ngaungaue pē meʻa kotoa, vahefonua Haʻapai. Pehē pē ia, he ko e foki mai ki ʻapi, fakahoko ʻene maʻimoa, fakaʻaliʻali ngoue, toe meʻa mai mo e Taʻahine Pilinisesi Pule mo Tuita, ke fakahoko hono maʻalali, langa fonua hona kāinga, pea ʻoku ngatūtū pē vahefonua. Aʻu mai ki ʻaneafi na. Pea hangē pē ko e fakataukei, Sea, ko e ngaahi ngāue lelei kotoa pē kuo pau ke fai hono fakafetaʻia, hono fakamālōʻia ki he ʻOtua Māfimafi, hono fakahoko lelei ʻa e ngaahi kātoanga mo e ngaahi fiefia ʻi he vahefonua. Meʻa ai heni e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Pule, tau kau fakataha mo e ngaahi fungavaka kehekehe ʻo e lotu he vahefonua, ke fai hono fakafetaʻi he efiafi ni. Sea, ko ʻemau fetāʻutuʻi ia ʻoku fai. Mau ʻosi ʻilo pē mautolu, pea mahino kiate kimautolu. Ko homau tufakanga pē eni naʻe ʻomi ʻe Sihova ke mau nofo ha kiʻi vahefonua pehē ni pē, fanga kiʻi ʻotu motu pehē ni, ʻai ʻene iiki, toe vahe he ʻōseni, pea ke mau tupu pē ʻi he moʻui faingataʻa. Pea ʻoku haʻu mei ai homau tala. Lea ʻoku taka he fonua, ko e fakapotopoto. Ko e moʻui ia ʻa e tangata mo e fefine Haʻapai. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko ʻemau tuku ia ʻoku mau anga ki ai, ʻoku tā pē homau uho he faingataʻa. Pea ʻe mahino ia ki ha sola ʻoku lava mai ki Haʻapai ni. ʻE mahino ia ki ai ʻe pehē mai, mou nofo faingataʻaʻia pē he fanga kiʻi motu pehē ni. Ongo mai pē mei he tahi ko ē mo liku mei he. Kae, ko ʻemau nōmolo pē ia ʻamautolu, naʻa mau tupu hake ai. Pea ʻoku maʻu ai he tangata mo e fefine Haʻapai e fakapotopoto, ʻikai ke u toe lave ki ai he ʻoku mahino. ʻa e kuku ʻa ʻemau kiʻi meʻa, mo tuha ni ki hano ngaahi taimi ʻoku fuʻu fiemaʻu ai. Pea ʻe hā leva ia ʻi he taimi ʻoku hoko atu ai e tangata mo e fefine ʻi Haʻapai ki ha feituʻu ʻoku toe faingofua ange. Pea ʻoku mahino pē ia ʻene nima mo vaʻe hono tānaki e ngaahi monū, mo e ngaahi lelei. Ko e ʻuhinga naʻe makatuʻunga he naʻe tupu hake he faingataʻa ʻi motu ni. Pea ko e ʻaho ni kuo tala he kau mataotao mo e kau poto ʻa e feliliuaki ʻo e māmani. Feliliuaki he ʻea, hā fua. Ko e ʻuhinga pē ia, ko e ngāue pē ʻa kitautolu tangata. Hono maumauʻi e ngaahi meʻa, fakahoko e ngaahi ngāue, ke maumauʻi e ngaahi meʻa kehekehe. Pea ʻoku toe hoko pē mo e ngaahi palopalema ko ia ko tautonu mai pē heni. ʻI he māʻolunga ange e tahi, ʻi he māfana ange e ʻea, mo e hā fua e ngaahi faingataʻa ʻo e feliliuaki ʻo e ʻea kuo tala mai. ʻIkai ke ngata ai, Sea, ka ʻoku mau fakakaukau he taimi ni, pe ko e hā koā kuo ʻofa ʻuʻuʻu pehē ai e ngaahi saikolone ia he vahefonua. Teʻeki ai ke faʻu hake ha kiʻi matangi, pea tupu, pea tupu, ʻo tupu, ʻo hoko ko ha saikolone fakatalopiki. Ko ʻene kamata pē ke lue mai, hangatonu mai ki heni. Mahino ʻoku fakamanatu atu pē he ngaahi saikolone ko ē. Manatuʻi ke ke fou atu ʻi Haʻapai, vakai. Pea ko e pehē ke fou mai ʻi Vavaʻu he ʻoku tali ʻaki ha pauni ono. ʻIkai. Ko e faingataʻa ia ʻoku tali ia he kakai ʻoku ʻi honau loto. Loto lahi. ʻO hangē pē ko e kōvana, hangē ko e kōvana, ko e tangata moʻoni, ko e kau Haʻapai ia pē ʻi hono tali ʻo e faingataʻa. Pea ʻoku ou tui pē ʻe ʻi ai e taimi ʻe tālafili ʻe pehē, ko e hā e meʻa ʻoku loto lahi pehē ai pē kau Haʻapai ia. Pea nau matatali pē nautolu e meʻa ko e faingataʻa, ʻo hangē pē ia ʻoku faingofua. Sea, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku mau falala ki ai. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku mau unga ki ai. Pea ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tuʻu maʻu ai ʻemau tui. Ko homau falalaʻanga ia, pea ko homau ungaʻanga ia. Ko e hā? Naʻe malangaʻaki he palesiteni, faifekau fakatuʻi ʻaneuhu, ko e kolosi. Ko e lotu lelei naʻe tali ʻe Tāufaʻāhau. Ko Pulelaʻā eni. Ko e ʻapi ʻo hai? Ko hai e tokotaha ko ia? ʻOsi mahino. Pea naʻe hā fakamisiteli ai ʻa e kolosi, tau fakamoʻui. Pea ʻoku ʻikai ke taʻeʻuhinga ha hoko ha meʻa. ʻOku ʻi ai pē hono ʻuhinga. ʻOku ʻi ai pē Tongatapu, mo e ʻEua, mo e Vavaʻu, mo e ongo Niua. Ka naʻe fakamanatu mai, pea naʻe hā mai fakamisiteli e kolosi ʻi Haʻapai ni. Ko e ʻuhinga tau tui kotoa pē ia, ko hono tali ʻe he ʻUluaki Fā ʻa e lotu lelei, pea ko e ʻapi eni, pea hangē pē ko e fakamalanga, tauhi lotu ai e siasi, pea ko e ngaahi monūʻia ia ʻo e ʻapi ni. Pea kei tuʻuloa ʻa e tauhi lotu ʻoku fai ʻe he vahefonua. Pea ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku mau tuʻu maʻu ai, mau tuʻu maʻu pē he lotu, Sea, naʻe tali ʻe he ʻUluaki Fā. Te u toe lave pē ki he meʻa ʻe taha, Sea, ko e ʻoku ʻi he loto pē ia mo e moʻui ʻa e tangata mo e fefine ʻi Haʻapai. ʻA eni pē naʻa ku lau ki ai, ko e kolosi ia. Pea tupu hake pē ia kuo. Naʻe sivi pea tesi ʻetau faʻahau ʻa e lotu ʻi heni pē mo ia, ʻi Haʻapai ni pē. Fai hāʻele ki Hano. Vahaʻa tahi, mahino e ngaahi ika fekai, hūfanga he fakatapu, fakatuʻutāmaki pea mo honau ngaahi fuʻu ʻotua ne lotu atu ki ai e kakai ʻe niʻihi. Ko Taufatahi ʻapē. Pea ne folofola ai ʻene ʻuluaki fā ke lī ia motuʻa ko eni ko Pita Vī ke sivi ʻaki ʻa e lotu faka-Kalisitiane. Pea hoko atu e hāʻele ia ki Hano. Fakahoko ai e Tuʻi Hangana ia mo hono kāinga. Fakahoko e taumafa kava. E tama. Mo e hake atu ʻa Pita Vī. Folofola mai ke taki ange, fakataʻoto he vahaʻa ʻe taha. Fuʻu ai hono kava, pea ʻoku kei hoko mai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e nofoʻanga ia ʻo e faifekau, faifekau. Ka hū ha faifekau ha ʻilo kava, ko hono nofoʻanga ia ko e vahaʻa ʻe taha. Pea ʻosi mahino pē he hisitōlia hono tali ai ʻetau faʻahau ʻa e lotu faka-Kalisitiane. Pea ko e kuonga hono ono eni, ʻoku nau kei pātoloaki fakaʻotu ko hono tauhi e lotu lelei ko ia naʻe tali ʻetau faʻahau. Sea. Nau pehē pē, ʻoku ou pehē, pe naʻe anga fēfē, ko e kiʻi fakafetaulaki pē ʻa e motuʻa ni. Hoko mai ai pē ki ne ai e Tuʻi Hangana, naʻe toe mali mai pē ki he mokopuna ua ʻo Pita Vī. Naʻe sivi ʻaki e lotu. ʻO tupu ai e motuʻa, ʻo tupu ai e motuʻa ni. Kau atu pē muʻa Sea ki he mape nounou pē, ke mahino ʻeku fakahohaʻa, pea mau fanga kiʻi hingoa pē ke fakamahino ʻaki e ngaahi laine ko ē. Ko Pita Vī ko ia, naʻe sivi ʻaki e lotu ʻetau faʻahau. Ko ʻene fānau, ko e tangata lahi, ko e motuʻa ko Taniela. Hohoko mai ai he ngaahi toʻu tangata ko ia, ʻo aʻu mai ki he motuʻa ni. Hoko ai e fefine ko ʻAnapesi. Hohoko mai hono hako, ʻo aʻu mai ki he motuʻa ko Lupeti Vī, naʻe fakahoko fatongia ʻi he kau tau ʻa ʻEne ʻAfio. Pea kuo ne mamaʻo atu. Pea ko e siʻisiʻi, ko Paula Vī, haʻu hono hako ʻoʻona. ʻOku ʻi ai ʻa Nōpele Veʻehala he ʻaho ni. ʻA ia ko e motuʻa ni, Lupeti Vī, Nōpele Veʻehala, ko e makapuna fā ia ʻo Pita Vī, naʻe sivi ʻaki e lotu ʻetau faʻahau. Sea, ka ʻoku ou fehuʻi kia Tēvita Havea. Ne pehē, kapau naʻa ko e foʻi tesi ʻa Tupou ʻUluaki Ko au naʻe fai ʻa e kiʻi ʻoli au ki tahi, ko e hā e meʻa ʻe hoko. ʻOsi laveʻi pē au ʻene tali. Ka ʻoku ou ʻilo, ko e toki hala eni ʻene tali. He te u moʻui pē au ia. He ko e foʻi fakafeangai ia ʻetau faʻa haʻu mo e ʻOtua. He ʻikai keina ha Haʻapai ia ha ʻikai taha. Te mau toki mate pē mautolu he suka mo e toto māʻolunga. Pea ko e fakafetaʻi ia ʻo e pō ni, he ko e tangata ia mo e fefine Haʻapai. Ko e kiʻi mataʻikoloa ia ʻoku mau pukepuke, pea ʻoku mau tupu hake pē mautolu ʻo fakamaʻu ia. ʻA e hā? ʻA hono tali ʻetau faʻa haʻu he lotu lelei. Pea naʻe fakahoko pē ngaahi fakaʻilonga mo e ngaahi meʻa ʻe misiteli ko ē naʻe fakahoko ʻi Haʻapai ni. Tesi ʻaki e lotu, motuʻa ko ē. Ne lī ki tahi. Hā fakamisiteli pē kolosi ia ʻi Haʻapai ni pē. Pea ko ʻemau fakafetaʻi. Pea ʻoku ou fiefia kuo ke meʻa mai, Taʻahine Princess Pule. He naʻe ʻosi malanga e taki ʻo e siasi. Naʻa ku fanongo mai pē he letiō hono fakamafola. Ko e ʻamanaki eni ke hoko e taʻu 50, taʻu ʻe 50, ʻa e hā fakamisiteli ʻa e kolosi he. Pea ʻo e fakahāʻele mai ʻa e puha ʻo e fuakava ki Haʻapai ni ʻi he 25. Pea ko eni, kuo ʻosi heni pē fuʻu kau mēmipa lalahi ʻo e konifelenisi ia. Kuo meʻa heni e Taʻahine Kuini, ko homau taki ko ē ne faʻa fakaʻutoʻuta hono ʻomi e puha fuakava ki Haʻapai ni, e Taʻahine Princess Pule. Tuita, ʻosi feʻunga pē ia, pea mo e Kōvana, kuo ʻosi fakapaasi atu ia, mo e Palesiteni, mo e fakakau, kuo fakapaasi ia. Neongo naʻe kau au ia hono fakatokosiʻi e konifelenisi talu mei he Kōviti. Pea ne hanga ʻe he Palesiteni ʻo kau au ia he fakatokosiʻi ko eni. Meʻa ka ko e toe fai pē kiʻi taufetuku mo toe keli takai, ke aʻu ki he 25 kuo toe foki mai ki loto. Ka ko e fakafetaʻi ia. Pea ke tala atu leva ia ki māmani kātoa, ko e puha ʻo e fuakava, ʻi he 2025, ʻe fakahāʻele mai ia ki Haʻapai ni. Pea ʻoku mau lau koloa mautolu ʻa ʻAisea, lau tāpuaki, mo e teuteu atu ki he 25. Ka neongo Sea, kuo fakahiki koe ia ke hiki ki ʻAositelēlia. Ka ʻoku ou tui pē au ia, te ke hiki atu pē ki ʻAositelēlia, kei teke Haʻapai 25 mai pē kae leva ke ʻosi ʻetau konifelenisi. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne kei fakataumalingi mai ʻene kelesi mo ʻene tāpuaki ki hoʻomo ʻafifio, Taʻahine Princess Pule mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tau mau lotu ia, kau fakataha pē mo e punake he himi ʻo e Tuʻi. ʻE Sihova, ʻe Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke tali ʻemau lotu ʻo mālō ʻi Tupou. Leveleva e fakahoa, tuʻa ʻofa atu. Lea ʻuluaki ia, meʻa atu ʻa Lord Tuihangana. Pea ʻi he taimi ni, ʻe hoko atu ki he konga hono ua ko ia ʻo e kau hiva. ʻA ia ko e hiva ia ʻa e Siasi Penitekosi, ko e ʻuluaki ena, Siasi Penitekosi. Ko ia kau hiva tokolahi eni, Siasi Penitekosi ʻa Pangai. Nau kau mai ki he pō hiva ko ia ʻo e pō ni, konga eni hono ua. ʻA ia pea ʻe hoko atu eni ki he Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo Pangai. Mālie ʻaupito kau hiva ko eni ʻa Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina ko ia Pangai. ʻA ia ko e kau solo, ko e fai hiva pē, ko e pena te solo, te noa, pē kia Tinoa. ʻI ai pē mo e solo ko e kakai fefine, ʻa e solo soprano mei ai, ko nau fili ki Tonga. Pea ʻi ai mo e kiʻi solo ko eni ko ʻene leʻo, ʻa ia kiʻi taʻahine, taʻu 8. Ka ko e hiva eni ʻa e Siasi Uēsiliana ʻo Pangai. Ko ʻenau fai hiva ʻe Seta Fakaua. Kau hiva e Siasi Uēsiliana Haʻapangakai mo e kau solo lolohe ʻaso ʻakai ko Moana Afeaki, pehē kia Leiola. Maʻa e falelotu fakamanatu ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki. Tapu atu Sea, pehē ki he Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo tala mo aofaki ʻe Sea, kae ʻumaʻā e meʻa ʻa e Tuʻi Haʻangana. Kātaki ke fakamonū e koloa kuo fakakoloa au ʻe he Kōvana Haʻapai, fai atu ha kiʻi lea. ʻOsi fakangatangata mai pē ʻe he Sea ko ʻeku lea koeʻuhi ko e ngaahi siasi. ʻOku ou fakamālō atu, fakafofongaʻi atu ʻa e ngaahi siasi kotoa pē ʻi he vahefonua Haʻapai, mou kau mai ki heʻetau pōlotu. Mālō e fai e ngaahi fatongia kehekehe, ke tauhi ʻo e lotu ʻi hotau ngaahi ʻapi siasi. Pea hoko e ngaahi fatongia fakavahefonua peheni, ʻoku mou omi fiefia ke tau pōlotu, tau pōhiva, tau fakafetaʻi. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi fakamatala lelei pē ia ʻo e lotu ʻoku fai he vahefonua ni. ʻOku tau takitaha fakautu maʻu pē ke tauhi lotu. Tuku fakaholo mai ʻo aʻu mai kiate kitautolu mo hotau ngaahi fāmili. Ka ʻoku ʻikai lava e lotu ke ne vahevahe kitautolu. Ko e kakai Haʻapai, ko e kakai ʻo e vahefonua ni. Tau toe fakamatala pē ki ai he efiafi ni, pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ia. ʻOku ou fakamālō ʻaupito ngaahi fungavaka kotoa pē, ʻoku ʻikai ke u fuʻu lava fakamāʻopoʻopo atu. Fakamālō ki he kau faifekau, kau tauhi, kau sētuata, ʻoku mou kau mai ki he polokalama ni. Mautolu foki ʻoku lahi nofo ʻi Tongatapu, ko ʻemau faʻa pōlotu, ko e kātoa falelotu ni ia, ko e kau hiva pē ia ʻe taha. Ngaahi fuʻu kau hiva lalahi, pea tokolahi. Toki ʻosi atu e konifelenisi ʻa e siasi, ko e kātoanga e Tonga High School, naʻe haʻu e ngaahi fuʻu kau hiva mei muli. Ko ia neongo ʻoku ngali tokosiʻi mo tokosiʻi ʻetau kau hiva ʻatautolu, ka ʻoku ou tui au ʻoku fakalaumālie ange pē pōlotu ʻa Haʻapai. Ko e koloa ia ʻi he kumi ni he pō ni, ʻoku ou fakamālō atu ʻaupito ʻaupito. Fai ʻetau pōhiva. Ko e tōʻonga e Tuʻi Haʻangana pē kapau naʻe sivi ia mo hono fale kae ʻikai ko Pita Vi. Mei pē eni haʻo faifekau tangataʻeiki. Kae mālō e fokotuʻutuʻu pē ia. Ko e fatongia ko ena ʻoku falala atu ʻa Tupou ke mou tauhi. ʻAonga pē ke mou fai. Tuku pē lotu, faingofua pē lotu. Mau ō mai pē mautolu ʻo fakapinepine atu ai. Lelei pē fonua. Ka ʻoku ou fakamālō ʻaupito. ʻOku ou koloaʻia he meʻa naʻa ke fai, Nōpele Tuita, ʻi he kātoanga e Tonga Leleka. Pea ʻoku ou toe koloaʻia he meʻa kuo ke fai, Nōpele Tuʻihaʻangana, he pō ni. Ko e koloa ʻetau nofo, mautolu e lāuvale ʻo e fonua, ʻoku mahuʻinga ke mou kei fakaivia mo fakakaukaua ʻetau nofo ʻaki homau ngaahi fakahinohino. Pea ʻoku ou tui ko e tāpuaki ia e kiʻi fatongia mau muimui mai ai he hāʻele ki he vahefonua ni, ki homau ʻinasi, e tāpuaki e ngaahi koloa ʻoku tau monūʻia ai ʻi he ngaahi fakatahaʻanga ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ou tui au, Nōpele Tuʻihaʻangana, kuo ʻosi maau ʻa Haʻapai ia ki he 2025. Naʻe tuku pē ʻemau lotu ʻaneuhu, ʻoku fanafana mai e kōvana. Kuo meʻa mai e Taʻahine Kuini ke fakapapauʻi te tau konifelenisi mai he 25. Ko ia ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku langimālie pē ʻa Falelahi. Naʻa ku māfana makehe ʻi he ʻaho ni, ʻi he ʻamanaki fai e malanga ko eni Taʻahine Pilinisesi. Tofiʻa ʻene malanga ko e tuʻunga ko eni, kuo fakalava mai au he ngaahi fatongia kehekehe. Ka hangē pē kiate au ʻoku ʻi ai pē ha fekau mahuʻinga ki Haʻapai, ki he fale ʻo Tupou, pea mo kitautolu. Fekauʻaki mo e fuʻu koloa ko eni, naʻe hā fakamisiteli ʻoku tau kei tauhi. Hangē pē kiate au naʻa kuo tau tatali eni he taʻu ʻe 50, ʻoku teʻeki ke tau lava ʻo maʻu hono kotoa. Pea ʻuhinga naʻe fai ai e fakalaulaunoa ki Falelahi. Naʻa ʻoku lelei ke tau toe foki mai, fakataha mo e houʻeiki ʻo e vahefonua ni. Naʻe anga fēfē ʻa e ko e meʻa kuo fai ʻe Tuʻihaʻakanaha, fakahaohao mai ʻi māmani e fuʻu tāpuaki ko eni, pea filifili mai pē ʻa Pule Laʻā ke afe mai ai. ʻOku ʻi ai hano fekau, ʻoku ʻi ai hano palōfisai, ʻoku ʻi ai hano koloa maʻa Tonga, naʻa ʻoku tau kei moʻunofoa he fakamisiteli, ka ʻoku ʻi ai ha koloa lelei ange maʻa hotau toʻutangata, maʻa hotau kiʻi fonua ni. Ko e tau afe mai pē foki Haʻapai, kuo fakalau mai ʻa Velata mo hono ngaahi kapakau, mo e kau toʻa ʻo e fonua ni. Naʻa nau fakanofonofo e fonua ni. Naʻa ku ʻomai pē fuʻu kolosi ko eni ke tala mai, ʻikai, ko e fakanofonofo e fonua ni naʻe fai ia ʻe Kalaisi. Mālō pē toʻutangata ko ia mo honau ʻaho. Naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa lahi ange maʻatautolu. Ko e kolosi ko eni tuʻa naʻe finangalo pē Tupou Fā ke ʻai ʻo fakaʻilongaʻi. Hiki mai mo ē ke fakamalumalu ʻi fale ni. Pea naʻe ʻi ai mo e tēpile, naʻe fekau e finemotuʻa ke ne tui e kolosi, hono ʻīmisi totonu, ʻo ʻufiʻufi ʻaki. Pea naʻe ʻi ai mo e tohi fakamoʻoni ʻo e kakai naʻe ʻaʻahi ki he kolosi, ke tui e ʻīmisi ʻo e kolosi ʻi he takafi ʻo e tohi, pea hili e tohi hono tēpile, ke ō mai e kakai ʻo fakamoʻoni ai kuo nau aʻu mai ki he kolosi. ʻOku ʻikai ke toe lava e siasi ʻo ʻilo pe ʻoku ʻi fē e ʻufiʻufi tēpile mo e fuʻu tohi ko ē naʻe fai e fakamoʻoni. Ko ē ʻoku ou kole atu Haʻapai, kapau ʻoku ʻi ho ʻapi pea ke haʻu ʻo fakafoki mai. Ko e koloa ia ʻa e fonua. Ko e koloa ia ʻa e lotu. Pea ʻoku ʻikai pē ke te maʻu ia pe ʻoku ʻi fē, pe ko hai, ha faifekau ʻoku fehikitaki ia pea ʻalu ia mo e ʻū meʻa. Pe ko ha sētuata naʻa ne tauhi ange, naʻa ne ʻave ia ki hono ʻapi ke hai ange, pea ʻikai ke ne toe lava ʻo ʻomai. Ka ko e koloa ia ʻo e falelotu ni, ko e koloa ia ʻo e kolosi. Ko e kolosi, naʻe toki ngāueʻaki pē ia ko e symbol ki he lotu faka-Kalisitiane, ko e kimuʻa he senituli ʻuluaki. Ka ko e kolosi ko e meʻa ia ʻa e ngaahi sivilaise. Kimuʻa ʻaupito sivilaise ʻa e kau Loma, ʻa ē naʻe tupu ai e kalusefai ʻo Sīsū. ʻI muʻa atu e sivilaise ʻa e kau ʻAsilia, ko e kau ʻIsipite. Naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻenau ngaahi kolosi ʻanautolu, pea naʻe ʻi ai pē ngaahi fatongia kehekehe ʻo e kolosi ʻi heʻenau ngaahi sivilaise. Toki ʻomi ʻe Loma ia ʻo hoko ko e fuʻu meʻa fakamamahi ki he kau faihia. Pea fononga mai ʻa Sīsū, pea fakakaukau e puleʻanga Loma, ʻai e fuʻu kolosi ki he tuʻi ʻo e kakai Siu. Ko ia ko e fuʻu meʻa fakamā ia, ko e fuʻu meʻa ngali kovi ha ʻeiki lahi ʻo ha puleʻanga ke tautau pea ʻi hano kolosi. Pea ʻosi pē, pea ʻikai ke toe fuʻu mahuʻinga e kolosi ia. Lava e fatongia ia ʻo Loma. Naʻe toki kakaha e fakatanga lotu, konga kimui e senituli ʻuluaki. Pea hangehangē ko e fuʻu ʻīmisi eni ia ʻo e Kalisitiane, ko e fuʻu ʻīmisi ʻo e feilaulau. Pea naʻe toki ʻomai e kolosi ʻo hoko ko e taha ia e ngaahi fakamatala ʻo e tui fakakalisitiane, ko e kolosi naʻe ʻia Kalaisi Sīsū. Mālie e kolosi ko eni, ʻa e Mīsese, he ko e kolosi toetuʻu eni. ʻOku ʻikai ko ha kolosi pekia, ʻoku ʻikai ko ha kolosi kalusefai. Ko e kolosi toetuʻu eni. Ko e hā e fekau ʻa e toetuʻu mo e ʻEiki ʻoku fai mai maʻa e fale Tupou pea mo Tonga he ʻaho ni? ʻOku ou tui au, ʻoku ʻi ai ha kiʻi faingamālie 2025 ke tau foki mai ʻo lotu, tau toe foki mai ʻo fanongo. Naʻa ʻoku ʻi ai pē ha palōfita mo ha palōfisai te ne toe fakakoloa hotau fonua ʻaki e nāunau ʻo e lotu. ʻOfa atu ʻa Haʻapai, ʻofa atu ʻa e Kōvana, kiʻi talanoa nounou pē ia ʻo e pō ni. Pea ʻoku ou talamonū atu Taʻahine, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini. Fononga ʻoku tau fai ki he kahaʻu. Leveleva he, kau tatau atu. Ko ia ko e Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Fokotuʻu, Faifekau Tēvita Koloaʻia ʻAvea. ʻI he taimi ni, ʻe hoko atu leva ki he kau hiva hoko. ʻA ia ko e Siasi Tōkaikolo eni te nau hoko atu. Thank Faiva, Siasi Toa Kolo ʻia Kalaisi, mo ʻetau faiva, Saia Folau. Hoko atu eni ki he Siasi Uēsiliana ʻo Lotofoa. Ko ia ngaahi kau hiva ia, ko e faiva ko Nafetalai Koloi, e kau hiva ko eni ʻa e Siasi Uēsiliana ʻo Lotofoa. Nau teunga lanu pulū kotoa, kote lanu pulū kotoa pē. Thank hiva ko eni ʻa Siasi Hosana Lotofoa, hangē tofu pē ko e hiva pē ʻi langi ʻa e kau ʻāngelo ʻaho mo e pō. Nau faiva, Nafitalai Koloi, ka ko e meʻa ʻa e ʻEiki Kōvana Vavaʻu, ko Toketā Tapu mo e Pita Taufatofua. ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu mo e kolosi hā fakamisiteli ʻoku tōtōfā ʻi he ʻapi ko Pulelaʻā. Tapu mo e Sea. Fakatapu atu Taʻahine Kuini. Fakatapu atu mo e Taʻahine Pilinisesi. Tapu mo Tuita, Tuʻihaʻangana mo houʻeiki. Ka ʻoku ou kole ke aofaki he fakatapu, te u hūfanga ʻi he fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e tau pōlotu ʻi he pō ni, kae ʻatā ki he motuʻa ni ke fakahoko ha fakamālō. Ko hoku fatongia ia ʻi he pō ni ke fai pē ha fakamālō. Ko e lea, kuo lava ia. Ko e hā ha meʻa te u toe tānaki atu ki he koloa kuo ʻosi tō he pō ni. Naʻa ku lele mai ki he pōlotu ʻo pōtalanoa mo e Sea ʻi tuʻa. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakaevaha ne hoko, pea ʻoku ʻikai ke kakato heni e kau lea. Pea u lele mai ai ki he faifekau fakatuʻi ʻo kole ke fai ha lea. Tā ko e fokotuʻutuʻu pē ia. ʻOku ou kau mahalo, hūfanga pē he fakatapu, he kau matuʻotuʻa ange ʻi falelotu ni he pō ni. Toki mahino ki he motuʻa ni ʻa e toe fakaikiiki ange ʻo e kolosi hā fakamisiteli ʻi Pulelaʻā. Tā naʻe ʻuhinga pē ia ke pehē. Fai ʻeku kiʻi fakataha mo e kau ʻōfisa kolo, mo e kau taki potungāue fakapuleʻanga, he teuteu ko eni ʻetau sou. Ko e meʻa pē naʻa ku fakahoko ange ki he mātuʻa, mou fakamolemole. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he fakaʻaliʻali ngoue ʻa Tongatapu mo ʻEua, heʻikai ke hoko ia ʻi Haʻapai. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia te tau puleʻi ʻa natula. ʻIkai. Naʻa ku ʻamanaki au te u hanga mo e pule ko ē ʻo e moi, ʻo hiki mai hotau matātahi, ke tanu ʻaki ʻa Leaʻaetohi, ke ʻoua naʻa hoko ʻa e palopalema naʻe hoko. Kae fakafetaʻi, ne kau ʻa Sihova, fakalelei ʻa natula, ʻo lava kotoa ʻetau ngaahi kātoanga naʻe fai. ʻOku faingamālie pē ʻa e meʻa kotoa. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai. Fakamālō atu ki he Taʻahine Kuini, pea ki Heʻene ʻAfio Tupou Ono, ʻi hono hāʻelea ʻa e vahefonua ni. Kuo ʻosi eni ha taʻu ʻe tolu mālō, mo e ʻikai ke toe sio atu homau kiʻi pokoʻi mata ni ki he hāʻelea ʻa e Tupou ʻa e foʻi oneone. Naʻe lahi hono ngaahi ʻuhinga, naʻe pule Kōviti, pea hoko mo e ngaahi meʻa kehe. Ka ʻi he ʻaho ni, kuo mau fiefia ʻi motu ni, kuo hā lea ʻe Tupou ʻa e fanga ʻi Lifuka mo e ʻapi ko Tauʻakipulu, pea mau taʻimālie ai. Fakamālō ki he Taʻahine Pilinisesi mo Tuita mo hona kāinga ʻi he fatongia kuo lava. Fakaʻofoʻofa kātoanga ʻa Tonga Leleka, pea ʻoku toe maʻu hotau holo ʻe taha ki heʻetau teu konifelenisi ko eni ko ē he 2025. ʻOku fai foki ʻetau ngaahi pō hiva pea vahe. ʻOsi pole mai e kāinga ʻo e Taʻahine Pilinisesi ʻe kau mo e holo Tonga Leleka ʻi heʻetau pō hiva fakakonifelenisi ko ē ʻe fai. Naʻe ʻi ai pē ʻa e fakaʻamu ia Faifekau Fakatuʻi. Naʻa mau nofo pē ʻo ʻuna loto mo ʻemau fakaʻamu, pehē ange mai. Pehē ange mai ʻe liu mai ʻa e konifelenisi ki he taʻu 50 ʻo e kolosi ʻi Haʻapai. Pea mau felelei atu ki he konifelenisi. Pea mahino ia ʻoku ʻikai ke konifelenisi ʻa Vavaʻu ʻi he taʻu kahaʻu. Kiʻi tō hifo homau loto. He naʻe pehē pē ʻene fakahokohoko. Ko ʻene hiki pē mei Tonga ʻEiki, hiki ki Vavaʻu Lahi, pea toki fika tolu ʻa Haʻapai. Pea ko ʻemau ʻamanaki, ʻoku toe liu pē konifelenisi ʻa e Siasi ki Tonga ʻEiki he taʻu foʻou, ʻe ngalingali naʻa ʻiloange kuo hala Haʻapai ʻi he taʻu 50 ʻo e kolosi. ʻEiki Palesiteni, ko e meʻa naʻa ke meʻa ki ai ʻo felāveʻi mo homau koloa naʻe tuku ʻe Heʻene ʻAfio ko Tāufaʻāhau Tupou Fā, ke ʻai e tohi ke fakamoʻoni ai e kau ʻaʻahi, pea teuteuʻi mo e tēpile hē ke hili ai ʻa e tohi ko ia. Te mau ngāue leva ʻi he taimi ni ke aʻu ki he taimi konifelenisi kuo maʻu e tohi ko ia. Pea ka ʻiloange kuo ʻikai, ʻo hangē ko e meʻa naʻa ke meʻa ki ai, ʻEiki Palesiteni, te mau ʻai ʻa e tohi foʻou ke kamata ʻi he konifelenisi ʻo e taʻu ʻe 50 ka hoko mai. Fai pē ʻemau fakaʻamu, ka pule pē ʻa Sihova. Kuo ʻomai hotau faingamālie Haʻapai. Ko e alea ia ko e konifelenisi, ko e meʻa tokua ʻoku ʻave mei he fakakolo ki he fakavahefonua, pea ʻave ki he konifelenisi, pea aleaʻi ai ko fē hoko ki ai e konifelenisi. Ko eni kuo ʻosi mahino ia. Hangē pē ia, ko ia ʻoku ke meʻa ai Taʻahine Kuini, pea pehē Taʻahine Pilinisesi. Ko ʻemau fai meʻa ʻi Haʻapai ni, koeʻuhi ko ʻemau siʻisiʻi mo ʻemau tokosiʻi, ʻoku ʻikai ke lau siasi ia. Ko e konifelenisi ko eni ʻoku tau teu ki ai, ko e konifelenisi ia ʻa Haʻapai kātoa. Hangē pē ko e pō ni, ʻoku ʻikai ko e hiva pē eni ia ʻa e Siasi ʻo Pangai, mo e Uēsiliana ʻo Tongoleleka, mo e Siasi Uēsiliana ʻo Foa pe ko fē. Ko e pōlotu eni ia ʻa e Vahefonua Haʻapai. Pea ʻe pehē pē ʻemau fai konifelenisi ʻi he 2025. Fakafetaʻi. Fakamālō atu kāinga Haʻapai ʻi he ngaahi fatongia kuo lava ʻi he uike kuo maliu atu. ʻI heni tonu ʻa Tupou, pea tau talitali fiefia. Pea ko hai ha loto ʻi Haʻapai ʻoku taʻefiefia ʻi he toe hāʻele ʻa Tupou hono fonua. Meʻa mai mo e Taʻahine Pilinisesi, ko e Pilinisesi pē foki ia ʻa Haʻapai. Feinga Vavaʻu. Pea sai pē ia. Mou feinga pē Vavaʻu. Tuku pē Pilinisesi ia, ko e Pilinisesi pē ia ʻa Haʻapai. Ka ʻoku ou fakamālō atu ʻi he ngaahi fatongia kuo lava. ʻIa, fakamālō atu ki he kau hiva he pō ni. Ngaahi kau hiva, ngaahi siasi. Lava lelei ʻa e kātoanga ke fakafetaʻia mo fakamālō ʻaki ʻa e ngaahi ngāue mo e ngaahi fatongia kuo lava. Tau teuteu ke toe lahi ange, pea toe lelei ange ki he ngaahi fatongia ʻoku hanga mai mei muʻa. Ka liuaki e hāʻele Taʻahine Kuini, pea meʻa atu Taʻahine Pilinisesi ki Tonga ʻEiki, fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakamalumalu atu ʻi he takavaha folau ʻe fai ki he Lolo Halaevalu, pea pehē ki he liu ʻa e Taʻahine mo e ʻEiki Nōpele, Palēmia ʻo Tonga mo e houʻeiki minisitā, kae ʻumaʻā ʻa e Tuʻi Haʻangana, ka mou ka liu atu ki Tongatapu. Fakahoko atu homau ʻofa, te mau fetāngutuʻi pē hē ʻo fai e fatongia mo talitali atu ki haʻamou toe liu mai. Tuʻa ʻofa atu. ʻA ia ʻEiki Kōvana Haʻapai, ko Toketā Pita Taufatofua. Hoko atu leva ki he konga fakaʻosi e kau hiva, ko e Siasi Konisitūtone, pea mo e Siasi Uēsiliana ko ia Tongoleleka, te ne fakaʻosi. mālie ʻaupito e hiva ko ia ʻa Siaosi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Ko e faiva Lupe Kuli Kefu, mo e ʻōfisa kolo pē ia ʻo Haʻateiho Siʻi. Ka hoko atu ki he hiva fakaʻosi, ko e kau hiva ia ʻa e Siasi Uēsiliana ko ia ʻo Tongoleleka. Mo ʻenau faiva ko Watisoni Mafileʻo. Siasi Uēsiliana Tongoleleka. Mo e faiva ko Watisoni Mafileʻo. Kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu. ʻOsi hono fakatapu atu pea mei muʻa ni. Puke ʻa e faingamālie ko eni ke fakamonū ʻa e koloa hangē ko ia ʻoku hā ʻi he polokalama ʻo e pō ni. ʻo e pōlotu fakamālō ʻa e Vahefonua Haʻapai ki he ngaahi fatongia kuo lava pea mo ikuna ʻi he tokoni mai ʻa e ʻEiki ʻi he uike ko eni kuo tau fonongaʻia. Pea ʻoku fakahoko mai ke fai ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻa e sea. Ko e fakamāʻopoʻopo foki kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku kiʻi taʻemaau. Ka ʻoku ou pehē kuo napanapangamālie ʻa e pō ni, ko ia ai te u kamata pē ʻa e fakamāʻopoʻopo pea mei he fakamālō. Fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he fokotuʻu ʻa e pō ni, pea mo e ngāue kuo fai ʻe he ʻEiki Kōvana kae ʻumaʻā hono ʻōfisi, ʻo fokotuʻu ʻa e pō ni ke fai ai ʻa e pōlotu fakafetaʻi pea mo e fakamālō ʻa e Vahefonua. Pea ko e meʻa fakafiefia ia. Pea ʻe fakamālō atu, Taʻahine Kuini, ʻi hoʻo kei ʻafio, pea mo ho kāinga, kae ʻumaʻā ho kakai, ʻe kau fakataha ʻa e Fale ʻo Tupou ʻi he hiki hake ʻa e ngaahi maʻimoa naʻe fakaola pea mei muʻa. Pea ko e tuʻunga ia ko ʻemau fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ngaahi vahaʻa taimi kotoa pē kuo mou hāʻele ai ʻa e Vahefonua ni. Hangē pē ko e ngaahi lea kuo fai kimuʻa, ʻoku mau fakafetaʻi he naʻe fai pē ʻe Tupou pea mo hono fale ʻa e tali ʻo e lotu, ʻa e pao mo toloaki ʻa e maama ʻo e ako, kae ʻumaʻā e ngaahi maʻimoa kotoa pē kuo fakaola ʻi hotau fonua. Ka ʻoku ʻi ai ʻo lava ʻa e fakaʻaliʻali ngoue, ka ko e maʻimoa ʻa e feituʻu na. Fai ai ʻa e fakahamahamā siʻi kau pule fakavahe, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā e kau faʻa ki tōkanga mo kinautolu, ʻa e kakai fefine nima meʻa ʻo Falehanga, pehē kiate kinautolu ʻa e kau toutai. ʻIkai ke lau e ongosia ia, ʻikai ke lau e masiva. Fakafetaʻi pē ʻa e loto ia ʻo e Haʻapai, ʻo hangē ko ia kuo meaʻi ʻe he Tuʻi Haʻangana, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki palesiteni, ka ko e faifekau fakatuʻi, pea mo e kōvana fakakoloa lea ʻo e pō ni. Fakamālō atu Taʻahine Pilinisesi, kae ʻumaʻā Tuita, pea mo ho fale, ʻo mou meʻa mai, kātoanga pea mo e ʻapi ko Fangasiale, ʻo mai kāinga pea mei Tongoleleka, ka ko Tongoleleka ʻi he Vahefonua Haʻapai. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi, koeʻuhi ko e langa ngāue, pea mo hono toe fakamānava hake ʻa e holo fakatahaʻanga kuo monuka. Pea tau mamata ki ai, pea ko eni kuo meaʻi ʻe he kōvana, kau ia e ngaahi koloa ke fai ki ai ʻa e pōlotu ʻo e konifelenisi ki he 2025. Fakamālō atu. Fakamālō foki ki he kau fakafofonga lea ʻo e pō ni, moʻoni ʻaupito. Ki he Tuʻi Haʻangana, naʻa ne meʻa foki ʻo pehē ko e Haʻapai maheni pea mo e faingataʻa. ʻIkai ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki Haʻapai. Tau ʻe tolu mālō e fokoutua e motuʻa ko eni, ʻi he ui ʻa e konifelenisi, fakafou mai he tangataʻeiki palesiteni, pea u lava atu ki he taha ʻo e ngaahi kolonia ʻo e vāhenga Haʻano ʻo fai e kātoanga misinale ai ʻi he kolo ko Muitoa. Pea u lava atu ki he kolo, fāmili ʻoku taha pē. Ko e fineʻeiki ko ia e sekelitali, ko ia ʻoku ne teuteu ʻa e tēpile ke ʻinasi ai ʻa e taha fai misinale. Ko e tangataʻeiki, ko ia ʻoku ʻi he talitali ʻa e ʻilokava. Ko hona foha naʻe tokotaha pē, ko ia ʻoku sētuata fale. Ka ko ʻeku mamata ko ē ki he fengāueʻaki ʻa e tolu ko eni, naʻa ku pehē au ʻoku ʻi ai ha toe fāmili. Taha pē fāmili mo e fāmili ʻo e faifekau. Naʻe ʻikai ha ʻata ia ai ke pehē ʻoku feʻamokaki ha meʻa. Fai ia ʻo hulu pea ope atu ia, ʻi ha fai ʻe ha tokolahi, pea u pehē ʻi hoku laumālie. Kapau ʻoku pehē fāmili ʻe taha ko eni, ʻoua naʻa toe pehē mai ha taha ia ʻoku kaungātāmaki ha feituʻu ʻoku fāmili ʻe nima mo laka hake. Lava lelei ʻa e kātoanga, naʻe feʻunga mo e 30,000 tupu. Pea u pehē, ko e lotoʻi Haʻapai ia. ʻOku tau ako pē kitautolu ʻa e faingataʻa, tau masiva pē ʻi he ngaahi fatongia ʻo e lotu, fatongia ʻo e fonua, poupou ʻoku tau fai ki he fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā ʻene maʻimoa. ʻOku fakaola kitautolu ia, koeʻuhi ko e laumālie ʻo e kolosi, ko e toetuʻu. Ko e kolosi ia ʻoku ikuna. ʻOku ʻikai ke kalaukafu ʻa e kolosi ko ia, ʻoku laulava. Hangē ko e tala kinautolu mei Takalaua. Pea ʻoku ou tui Haʻapai, ʻoku fakakoloa kitautolu ʻaki ʻa e ngaahi lea, pea moʻoni pē tala ʻa e fonua ʻoku tau kai pē lea. Tō mai ʻa e lea pea mei he houʻeiki, pea ʻoku tau fakamoʻoni ki ai, he ʻoku tau ngāue ki ai. Fakafetaʻi ʻa hoku laumālie he pō ni, koeʻuhi ko ʻetau tākanga ʻetau fohe, tau 51, ʻoku ʻikai te tau lau fungavaka. Moʻoni pē lea ʻa e motuʻa, naʻa mau kaungā ngāue ʻi he Kolisi ko Siaʻatoutai ʻi he taha ʻo e ngaahi konifelenisi naʻe fai heni. Pea kuo pekia e kiʻi motuʻa ko ia, ko e faifekau, naʻa ne pehē ko e mālohinga ʻo Haʻapai, ko e ʻoho tokolahi. ʻOku ʻikai ko e pehē ia ko e ʻoho ke fai ha meʻa ʻoku kovi. Ko e ʻoho ke fai ʻa e lelei pea mo e tekelaka. Tau fakafetaʻi he fakakoloa e pō ni, kuo fai ʻa hono ngaahi hiva, ko e fakamālō ē kuo fai atu. ʻOku maʻu ʻe he kau hiva e pō ni e ngaahi ongo ʻi heʻeku tangutu atu mei muʻa ni. ʻOku ʻi ai e fakalaumālie, ʻoku ʻi ai e fakafiefia, pea mo e fakamāfana, ʻoku toe ʻi ai pea mo e fakaʻofa. Ka mou takitaha fakamaau, ʻoku ʻikai ko e fakaʻofa ē ko e pehē ko ha meʻa. Fuʻu ongo fakaʻofa pē ʻa e ngaahi afo. Ka ko hono fakakātoa ʻo e hiva kuo mou fai. ʻAfio hifo ʻa Lotolangi. Naʻa ku lele mai au pea mei he Kolisi ko Siaʻatoutai, ʻoku nau tangutu pē nautolu ʻi muʻa ni ʻo tau ki mui. Kau hiva ko ē ʻi Haʻapai. ʻOua, ʻe lava pē ia. Neongo ʻene toko nima mo e toko ono, lava pē ʻa e ngaahi faʻahi ko ia ʻo faʻahi valu. Ka kuo ongo mīnoa pē ia. Ko e fakamālō atu kau hiva, mālō ʻaupito fai ʻetau hiva. Tau ʻamanaki pē ki he liu mai ʻa e puha ʻo e fuakava, 2025. ʻOku tau kau fakataha ʻa e ngaahi kau hiva. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻilonga lelei ia. ʻIkai ko e konifelenisi pē ia ʻa e Uēsiliana. ʻAi ke makehe ʻa Haʻapai ia. ʻI ai e pōlotu ia ʻoku kau kātoa mai ki ai mo e ngaahi fungavaka. He ʻoku fakaʻamu e ʻEiki Palesiteni ia ki he 2026, ko ʻetau talateu atu ia he 25. Ke uki mai e ngaahi fāmili Uēsiliana kotoa pē. ʻOku tau taha pē. Neongo ʻetau kehekehe, ngaahi meʻa kehekehe, taha pē tokāteline ʻoku tau tui ki ai. Taha pē ʻa e ʻEiki ʻoku tau lotu ki ai. Ko e fānau pē kitautolu ʻa e ʻOtua ʻi heʻene ʻafio mai. Talamonū atu ki he Tama Tuʻi kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini. Fai ʻa e tākavaha ʻo e folau ki Tokelau, kae ʻumaʻā Haʻafuhā. ʻE fakahoko atu homau ʻofa pea mo e talamonū, koeʻuhi ko e maʻimoa ʻoku fai ʻa hono foʻi poupouaki ke hiki ʻa e puleʻanga pea mo e fonua, kae ʻumaʻā e kakai ʻo Tonga, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia. Pehē foki ʻa e Taʻahine Pilinisesi, kae ʻumaʻā Lord Tuita, ʻe ʻi ai haʻamo meʻa atu ki Tonga ʻEiki. Pea tauange ke fakapulupulu kimoutolu mo fakamalumalu he ʻOtua mo hono Laumālie. Pea tala atu homau ʻofa ki Tongatapu. Pehē foki e Tuʻi Haʻangana kae ʻumaʻā e Minisitā, pehē kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e siʻi kau ʻaofi vala, ʻene ʻAfio, ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku mou feia, tauange tāpuaki kimoutolu he Laumālie ʻo e ʻOtua. Fakaʻosi pē, mahalo ko ʻeku lea fakaʻosi pē eni ʻi ha pōlotu. Pea ʻoku ou fakamālō atu, kuo ʻosi lava hoku pōlotu ʻoku, pea mo e kau fehikitaki. Ko ia mou takitaha fai atu pē ʻene pōlotu ʻi hono potu siasi. Hangē ko e lau, ui pē ngāue, puli leva. ʻOua toe nofo mo e fakahela ki he kakai. Vave taha pea mou fetukutuku leva ki he ui kuo fai ʻe he ʻEiki ʻo fakafou mai ʻe he Palesiteni. Malimali mai e faifekau ʻo Lotofoa, ko ia ʻoku hiki mai ʻo fetongi ʻa e motuʻa ni. Mou poupou lelei ki heʻetau ngāue. Ko e ngāue lahi ʻe 25, pea ʻe lava ia hoʻomou tuʻu fakataha, koeʻuhi ke hiki ʻa e lāngilangi ʻo e ʻOtua. Talamonū atu kau hiva, mālō ʻaupito, kae ʻumaʻā kimoutolu kuo mou meʻa mai, koeʻuhi kuo māʻuloloa e pō ni, kae ʻikai tuku ai ʻetau fakafetaʻi. Tuku ke ʻalu ʻa e ʻaho ni ʻo tuʻu mei muʻa ʻetau fononga, ʻe laumālie ʻo ʻetau ngāue fakataha atu koeʻuhi kuo lava e konifelenisi ia ki he 2025. ʻI ai pē kiʻi kole ki he ʻEiki Palesiteni, kae fai pē kiʻi pauʻu kia Fatongia ʻi loto Tonga. Ko e lele ko eni ʻoku ou fai ko ē ki he konitinēniti, ʻaonga pē ke lava mai mo ha matāpule ʻa e konifelenisi ʻo fakafeʻao au. ʻAve. Pea mo e setuata lahi ʻo e vahefonua. Ko ia ʻoku fai ai e fiefia pea mo e fakamālō atu. Fakakātoa, tauange ke tāpuaki kitautolu ʻe he ʻOtua Māfimafi. Toka mai ʻa ʻene hōifua pea mo e fekau ʻo e kolosi. Ko e fekau ia ʻo e ikuna. ʻOua naʻa tau loto siʻi. Kuo ikuna ʻe Kalaisi ʻa e hala fononga, pea tau muimui ki ai. Ko ia ʻoku pehē ʻa e lea pea mo e fakamālō, mo e fakafetaʻi ʻi he pō ko eni. Mālō. Tau hoko atu ki he himi fakaʻosi. Ko ia ko e fakamāʻopoʻopo ia, ko e Faifekau Pule, Kolotu Maʻu. Pea ʻe hoko leva ki he himi. Ko e himi tuku ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e pōlotu fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, himi 60, 662, 662 ʻo e himi, mou kātaki fakamolemole ʻo meʻa hake ke tau hiva. Ko Lili Loni Hō mai ʻa e ʻAfiona, pea au moʻui ai. Ke fonu ʻofa hoku loto, ko hoʻo fekau ke fai. Hō mai ʻa e ʻAfiona, ha laumālie foʻou. ʻE hoko hoku loto ni he vaka pē ʻoʻou. Hō mai ʻa e ʻAfiona, ha laumālie foʻou, ʻe hoko hoku loto ni he vaka pē. Hō mai ʻa e ʻAfiona, ʻe ʻikai te u pekia. Moʻui ai pē ʻia koe, mo hoʻo fuʻu fiefia. Ke tau fakaʻosi. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e fasiʻi fakafonua ia, pe ko e laulelei ia ʻa e pōlotu fakamālō ʻa e Vahefonua Haʻapai ʻi he ngaahi fatongia kuo lava, meʻa foki heni e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, pehē ki he Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, pea mo Tuita, pea mo e houʻeiki nōpele, pehē foki ki he kau minisitā, mo kinautolu ko ia, mo e Palesiteni, Siasipesiana Tauʻatāina Tonga mo e kau hiva. Mālie ko ia ne mou meʻa mai ki ai. Pea ko e himi fakaʻosi ne sipela atu ia ʻe he pule ʻo e Potungāue Ako pea mo e Ako Ngāue, ko Lili Loni Fangupō. Ko e kehe, ko e lava lelei ia kātoanga ko ia mei he foʻi ʻoneʻone. Ko e fie fakafofongaʻi atu ai pē kau fai fatongia ko ia. Kae kehe, Lofia ai ko ʻeku tatau ʻOtu Haʻapai, nofo Kaualo. ʻO kumi ʻa siʻi foʻi fakatapu, he ka vaka he pe teu kakau, ke u tūʻuta he ʻi Tongatapu. Ka ʻoku tuʻu tau fai fakatapu, fai lā e Lomipeau, taumuʻa ki he loto Neiafu, Pouono mo e Siate Folau. Fofongaʻi atu e kau fai fatongia mei he falelotu fakamanatu ko ia Siaosi Tupou ʻUluaki ko ia ʻi Pangai, Haʻapai, ko e kau faitā ko Lilika Vakauta, pehē foki kia Sione Lilo Vakauta, pehē foki kia Uepi Lea, pehē foki kia ʻAlipate Kisina, mo Lilika Vakauta, pehē foki mei he letiō ko Manase Vakauta, pehē kia Taufa Vakauta, ko Anolomanu. Mālō mou meʻa mai, mou meʻa.